Да завъртиме така. Дай апорт. Дай. Дай го. Апорт. Дай, апорт. Хайде. Дай го. Той е умрял, бе. Дай го ли. Апорт, моето момче. Апорт. Закучено. Браво! Гледай там на място, бати Ваня. Чай да взема тук. Дай апорт. Дай го той. Тука гонди. Дай. Що го остави сега? Дай го. Къде? Дай ми го. Хайде, дай го. Падна той. Ето. Браво на маточе. Дай, търси другия. Елатка. Тука, Гунди. Тука. Чакай, че ми се роф. Браво. Дай. Тука, Гунди. Тука. Пусни. Браво. Тука ела. Търси апорта. Хайде. Търси. Ако го вижда, вземай го сега. Дай, търси. Хайде. Тука. Дай апорт. Търси, моето момче. Търси. Хайде. Търси тука. Дай. Тука някъде ли? Стой, ма. Тука, Гунди. Търси. Дай апорт. Търси. Търси, моето момче. Търси. Тука! Ей! Апорт.